пацыентаў Ляхавіцкай цэнтральнай раённай бальніцы сёння на абед боршч, бульбяное пюрэ і тэфцелі. Усё гэта гатуецца ў адрамантаваным і мадэрнізаваным блоку харчавання, дзе новае літаральна ўсё. І гэта не дзіўна. За 30 гадоў эксплуатацыі ў былым будынку прыгоднымі засталіся бадай толькі сцены. Таму пытанне капітальнага рамонту блока стаяла сапраўды востра. За время пришли в негодность несущие конструкции, протекала крыша, просели стены, отваливалась плитка. Постоянно протекала канализация, сгнила система водопровода. Большая частка сродкаў, якія былі выдаткаваны з раённага і абласнога бюджэтаў, спатрэбілася на будаўніча-мантажныя работы. Былі цалкам адноўлены сістэмы ацяплення і водазабеспячэння, усталявана сучасная сістэма вентыляцыі, заменены вокны, дзверы, падлога. Каля 35 тысяч рублёў пайшло на закупку сучаснага абсталявання. Работнікі блока харчавання, іх тут 10 чалавек, кажуць, што працаваць цяпер адно задавальненне. Радует то, что новое оборудование, приятно приходить на работу. По сравнению с тем оборудованием, которое у нас было до капитального ремонта, это уже отличается в разы. И удобнее работать, практичнее, и экономия электроэнергии получается. Новыя электрапліты, пекарская шафа, котлы для варкі ежы, бульбаачышчальная і працірачныя машыны, гародніна-нарэзка, чаго тут толькі няма. Але галоўная радасць – сучасны параканвектамат. Новое оборудование позволяет нам готовить лечебное питание, то есть щадящее, по назначению доктора. Раньше у нас такого не было, а сейчас у нас есть возможность приготовить блюдо на пару. Готовят там вкусно, все нравится, прекрасно. Я не первый раз лежу в этой больнице. Здесь всегда, благодаря руководству больницы, организовано правильное питание, рациональное, нормы соблюдаются, разнообразие большое. И побывав в больнице, домой приезжаешь и думаешь, все, буду только так питаться. Праектная магутнасць блока 250 чалавек. Акрамя таго, што тут гатуюць абеды для ўласных пацыентаў, ежа тры разы на дзень адпраўляюцца і ў Крывошчынскую участковую бальніцу, разлічаную на 30 ложкаў. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».